Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, goedenavond, goedemiddag, goedemorgen. Un alamala san de a lontu. Mi e bari odi, mi e taki odi, lespeki, nanga grani, nanga sakafasi. Mi e bari un alamala dape wan bigi odi, na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi blaka watra nenge, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala san de a lontu, lespeki nanga grani. Èn mi e gi un alamala, un fu den konfo fu unu fanafu pikin te bigi. Mi e gi un alamala grani, mi e gi un alamala lespeki tapu a sonde baka na di 26 augustus 2018. Mi nen na Gino Vient. A programma disi na A Konfo na wi sani. Dat betekent na wi abi en. Na wi abi en. Un no kan du noti nanga en. Na wi abi en, na wi e tyari, na den e tyari, wi e tyari, leki fa yu wani poti en. Na wi sani. Mensen, mi e taigi un grantangi, lespeki fasi di un teki a ten tide fu kon arki na program A Konfo na wi sani. Tide wi o taki abra Luangu èn dan wi o go even abra a tyiman, because wan, pardon, wan brada fu aksi mi fu efu mi kan go taki abra a man, bika a si wan tori san a e si taki wan lo sma no sabi san e pasa èn fa den si a tyiman. Mi e taigi un baka grani, lespeki. Èn mi e feliciteer ala sma tide san ben abi friyari. Den dei san pasa, un podo, un nyan, un dringi, du ala sani san un abi fu du. Mi e feliciteer unu. Den sma san abi sikiwan na at'oso, na oso, un kon betre esi-esi èn kon esi-esi baka na un lobiwan, èn mi e taigi unu. Un dringi dresi èn un kon betre esi-esi. Den wan san tyari den lobiwan go a sabana, brada nanga sisa, mi e kondoleri un alamala en veel sterkte met het verlies fu un lobiwan. Mensen, un ben abi nanga san mi e denki nanga ingi. Ma tide wi o taki abra Luangu, ma fosi mi go dape, mensen, mi o taigi un wan sani tide taki konfo na wi, èn wi na konfo. No meki no wan sma bruya yu ede. Èn no meki dati yu e go ini wan fasi taki konfo e suku poti yu wan fasi san yu no wani. Bika son leisi a de so taki konfo wani tyari yu go na bruya pasi, ma na yu mus sabi fa yu e tyari yusrefi, bika a no taki a konfo wani poti yu na bruya fasi, ma bika sonten sonten konfo e sori sani, èn sonten sonten yu no e arki. Èn dati na a dyersi taki a e poti yu na bruya pasi, ma a no e poti yu na bruya pasi, a yusrefi e poti yusrefi na bruya pasi, bika yu no e arki. Yu no wani kon tron wan nanga konfo fu yu, omdati yu e degedege. Te mi e taki degedege, yu e twijfel, yu no sabi efu na so a de of efu a no so a de. Èn daarom mi e taki yu e degedege, mensen. Daarom, mensen, yu mus abi wan fasi èn abi wan hori na yusrefi, na den konfo fu yu, bika si, sanede mi e taki dati, efu yu no man kon wan nanga yu konfo, efu yu no man bribi tapu yu konfo, èn efu yu no man lobi suma na yu, dan mensen, dan yu abi wan bigi problema nanga yusrefi. Bika ala den sani san mi kari kon, alamala mus kon tron wan. Èn te alamala kon tron wan, dan yu e tron wan nanga a konfo fu yu, anga den konfo san na Tata seni kon gi yu. Dati na wan pisi san mus de ini wan libisama libi. Ini iniwan sma libi, a no taki taki a wi nenge kondre sama. No, iniwan libisama, efu wi volg a pasi fu den nenge kondre, fu den akonfo, dan yu mu taigi wan sani, ala sani no go 100%, bika ala sani a no 100%, ma o go moro bun leki fa a go. Omdat sanede, mensen, a sani disi de so dati a no mus kon so taki konfo na altijd yu musu de na en baka. Te mi e taki de na baka, a no de taki altijd yu musu denki soso konfo. Konfo, konfo, konfo. Iniwan pikin sani a konfo. Iniwan bigi sani a konfo. Nee, mensen. Yu mus taki altijd grantangi fu ibriwan sani san yu e kisi ini ibriwan dei. Efu yu sikin e hati, a eerste san yu abi fu luku, efu a no wan buba sani. Te mi e taki buba sani, efu a no abi a sikin. Te yu go a datra, datra taki taki no, mi no man feni noti, dan yu e tan abra go a konfo, dan yu e aksi konfo. Omdat sanede, furu sani de san sama á lobi gi konfo poni nen. Èn dan a no kon poni nen, den e kosi konfo. Son leisi sma, sani e pasa nanga sma na direct disi dati. Mensen, un mus luku bun nanga un mofo san un e taki, bika a no altijd na konfo e du. Son leisi na yu leki libisma e du yusrefi. Ma altijd a o kon fadon tapu na konfo. Nee mensen, a no konfo. Daarom mensen, un mus sabi taki. O wan erfgoed de mensen, mi yere wan erfgoed de, dan mi abi suku puru a erfgoed tapu a sani san de tapu even mensen, mi sa luku efu a de ete. Ya, efu a erfgoed de ete, un taigi mi, brada Orlando, efu a de, meki mi sabi, efu a erfgoed de. Dan mi sa luku san na echo. Even mensen. Oké, a no de moro, mensen, dati ben de even wan storing. Maar a brada Orlando piki mi taki a no de moro, mensen. Brada Orlando, bedankt, grantangi, respeki nanga, mensen, a sabi de. Fosi mi go doro, mensen, kon mi bari odi gi ala sma tapu Facebook, te mi sani de baka, even. Mensen tapu Facebook, un alamala dape, mi e bari odi, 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 odi na program Akomfo na wi sani. Kon luku mi o kalisi ala nen, Kenneth Riedewald, Naomi, Mark, Orlando, Marcel, Marcel again, Carlo Pengel, Makayla, grantangi, grantangi, un alamala dape. Daga, Daga, Gerald, Caroline, un alamala dape, odi, odi, Marijke, Ragwasin, Saskia, Eo, Jaspina, un alamala dape, mi e bari un mala, Arlon Peruti, anga den sma tapu YouTube. Mensen, odi, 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 un alamala dape. Mi no man go a dati even, maar mensen, mi e bari un alamala wan odi, odi. Mensen, dan wi o go tide baka straight, san wi o taki tide. Luwangu, mensen. Luwangu, langu, wan luwangu, luwangu. Luwangu a konfo. Mensen, mi o taigi un wan sani. A luwangu konfo, toch? Na wan konfo san hanka en posu na tapu wan dagwe sneki a de. Te mi e taki dagwe sneki, Het is er nog. Fa a erfgoed de? I don't know, mi no sabi fa a erfgoed de. Maar in elk geval, kon mi suku fu naki en puru. Mensen, efu a de, un meki mi sabi efu a erfgoed de ete, dan mi abi fu change go tapu wan tra sani tapu Facebook, maar Sote sote mi no man meki en gwe, even gwe, efu a erfgoed de ete, un meki mi sabi. Mi drai wan sani even, efu a de ete, un meki mi sabi, Orlando, efu a de, meki mi sabi, efu a erfgoed de ete. Tapu mi wani sabi efu a erfgoed de, mi no sabi san psa. Even mi o go tapu, even tapu a panelboard, mi even mensen gi wan paar minuten even. Meki mi sabi efu a dape ete. Even mensen. Mensen, taigi mi efu a erfgoed de ete, meki mi sabi. Tapu Facebook. Maar efu wi switch even tapu YouTube, maar want mi no man go luku ete san na a erfgoed disi e kon tapu a mic door. Ma mi no sabi efu a de tapu fa den kari en, Radio Guya fu Konfo, ma tapu YouTube mi de, a de 100% mensen. Maar mi saka wan sani even, kande dati kan yepi fu a echo. Even mensen. Ya. Ma un sabi, den sani disi e teki wan tijdje fu a kon so. Ma mensen, in elk geval, un meki mi sabi efu a dape ete. En dan mi o luku san mi kan du èn plug wan sani snel in, dan mi kan puru en baka. Maar leki fa mi o taki, mi o go na a tori fu Aluwangu. Leki fa mi taki a fesi, Aluwangu na tapu wan sneki a anka, a posu fu en na tapu wan sneki a de, wan dagwe. Na leki fu a Aisa, a fodu, na so Aluwangu disi e anka tapu a sneki. Mensen, Aluwangu konfo toch mensen, mi o taigi un tari. Aluwangu konfo. Kon even, even. Odi, odi, brada Gino, odi, odi, man, vriend. A man taki mi no de online na en, mensen, mi no sabi. Oké. Ya mensen. Oké, mi a de moro bun mensen, a de moro bun dape. En ya. Aluwangu mensen, na wan konfo san mi o taigi un eerlijk. Luwangu konfo, meeste geval, mi taki altijd meeste geval, den man disi de na ini pranasi. Meeste geval na pranasi konfo, omdat zij de, yu no go si wan Luwangu bari tapu wan sma gemakkelijk te yu go na wan prei. A moro furu pe yu o si wan Luwangu bari na tapu wan, fa den kari en, wan zacht geluid. Yu o yere bari tapu, pardon mensen, ini a pranasi. Ini a pranasi yu o yere a man bari, dan o bari kon mensen, dan te a o dansi mensen, o dansi precies, efu a kon la, meeste geval, Aluwangu, meeste geval mensen, a e kon la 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 la. A e kon la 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 la, dan a e dansi leki wan sneki. Meeste geval, yu si a snapu wan presi, dan a drai en heri skin leki wan sneki. Leki wan sneki, a e drai ensrefi helemaal. A e drai ensrefi leki wan sneki, leki te a e dansi, yu e si a e seki ensrefi leki wan sneki, dan a e drai ensrefi. A no so a e kon. En a Luwangu, mensen, a man abi en eigi tongo e taki. Luwangu na wan gron winti, mi e taki winti, a wan gron konfo, a no winti, a wan gron konfo. En meeste geval ini pranasi, altijd den man abi en posu. Leki fa mi taki a fesi tu mensen, a Luwangu konfo, te a kon, a no e bari. Meeste geval efu a kon, a kon dansi, a kon sori ensrefi. Dan a kon, dan a dansi. A man disi na bijna, kon un taki, leki wan Aisa, wan fodu. Den man disi, te den man disi kon, meeste geval den man disi e kon, e kon wasi, te a kon, te a kon wasi wan sma, e kon wasi a sma, dan a de kaba. Maar a no abi furu, kon mi poti en, a no sabi, ma a no e du tumsi furu. Na leki fa Aisa de anga fodu, den man dati na meestal wi e taki, mi e taki rustig konfo. Rustig konfo. Den de falek rustig. Den man no de anga dyugudyugu. Na leki te yu si a dagwe, yu si a dagwe dondon rustig na doti, a no e du noti, a e waka, a e krowru gwe, of a e de na wan sei sribi. A leki so a Luwangu de. Toch mensen, a leki so a de, omdati Leki fu, kon mi taki a Papa Gado. Te yu si a Papa Gado bari kon, dan a kon dansi, dan a de, dan a gwe. You know, dan a waka gwe, dan a de fu en. Ma sonten, sonten mensen, a Luwangu kan kon, a kon taki, a kon du wan sani, a kon bari odi of iniwan sani, maar a no de leki den tra konfo. Daarom mi taki sonten, sonten yu no o si a man disi furu. Na te yu go a pranasi, den man wan pranasi prei, dan yu o si a man disi bari kon, kon dansi, dan a gwe. Of te wan obia e sreka, dan yu e si a man disi o kon dansi, dan a man o saka gwe. Dan a man de fu en, a de kaba. Next, next. Mi o taigi unu wan sani. Luwangu, moro furu yu o feni den man ini obia. Moro furu na, leki fa mi taki, na ini obia yu o feni den man disi, den man disi de a lontu. Den no de a lontu na sma san just abi, kon un taki konfo, leki tu, dri, fo konfo, no. Yu o feni den man disi moro furu ini obia. Sanede? Omdati sonten, sonten den man disi e kon, e abi verschillende sabi san den musu du ini a goro. Wan obia na wan goro, na wan goro, na wan konfo. Dan ini wan konfo ini a goro dan abi den eigi taak fu du. Maar no si en so taki a man no abi sabi. Yu sabi toch? You know, a no taki taki a man no abi no wan sabi. Sabi fu en de, you know. Mensen, a vertraging, mi no sabi san na a vertraging. Kande na a verbinding srefi de so, maar ya, kande wan probleem de nanga a netwerk fu mi srefi of a de nanga Facebook srefi, mensen, mi no sabi. Maar efu un kan tune go tapu YouTube, dape mi de live en mi denki dape ala sani de okido anga verbinding. Ya, kon mi si, goedenavond, Kerpirto, Fient, Pinas, Delay, Emerald, Nesta, Ki, Nesta, odi, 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 un alamala pe odi tapu YouTube. Mi no denki ini wan probleem dape tapu YouTube. Ma ya, mensen, leki fa mi taki, a Olangu furu no de fu taki fu en, omdati a man disi, leki fa mi taki, a no e kon. Yu sabi toch, a man no e kon te yu go a wan prei dan yu si yu miti a man dati. No. Moro furu yu e si a Papa Gado, yu e si a Aisa, a Aisa fodu. Ma a Luwangu, heri zelden yu si en, mi e taigi yu eerlijk, sinds mi de, kande mi no e waka furu. Ma nooit mi si, kon luku san mi si, san ben dati. No, mi no si a Luwangu, nooit. No, mi si a Luwangu bari. Oh, mi e lei, mi srefi, tapu mi a bari. Wel, mi si en wali, mi si en na mi. Yu sabi toch, maar fu si en tapu tra libisma, no, mi si en tapu tra libisma bari. Yu sabi toch? Dati mi o taigi unu, omdati leki fa mi taki, na san a man de, a man no e de tapu ala sma. No. A man dati na moro furu pranasi, pranasi konfo. We kon taki en a pranasi konfo. Iniwan pranasi abi wan Luwangu. Iniwan pranasi moro furu Luwangu e rigeri na ini Para mi yere, mi no sabi efu a tru. Mi no taki san mi no sabi. Ma so mi yere Para na Luwangu kondre. So, ma a no mi taki yere, a so mi yere. Ma kari a de so, mensen, ma na a Luwangu. Daarom mi e taigi wan sma, efu Luwangu no e bari en koko, no go trobi en, no go suku fu en pe a de, bika efu a no de na yu, a no de na yu. A no trobi san yu go du fu en, Luwangu ini a neks fu du, noti noti, na leki fa a de, a de fu en, yu sabi toch. Na leki fa a Papa Gado de, a Mama Gado, Aisa, a fodu, Aisa fodu, a so den a Luwangu disi de. Daarom furu no de fu a man disi. Furu den no be, efu yu go a wan presi si en, dan yu de geluk. Dan yu breiti, taki yu si en, fa a e dansi. Ma mi o taigi wan sani, sonten, sonten a de so taki son sma san no abi sabi fu konfo, fu den dagwe sneki. Yu no sabi oten na wan Aisa of wan Luwangu of wan Aisa fodu of a fodu. Yu no sabi. Omdat san ede, den man disi, te den man e kon bari tapu libisama, den man disi efu den kon lalalala, te mi e taki lalalala, den man e kon leki fa den de. Dan yu no sabi bika den man e dansi a sem fasi. A sem fasi den man e dansi. A sem drai skin, ala sani, mensen. Kon mi tyaki even san luku san e psa na Facebook. Efu ala sani go bun. Ya mensen. Dan a problem, a sani de taki, efu a sma, efu den sma no sabi, yu o kan arki a singi, ma kande yu no sabi taki, ei, na wan Luwangu e dansi dape, of na wan Aisa e dansi dape, of na wan fodu, of wan Aisa fodu, omdat san de alamala e dansi a sem fasi. Te a de lalalala. Te a de gewoon, te den man e dansi gewoon a Aisa, den e si. Den man e dansi wan fasi, a fodu wan tra fasi. A Luwangu wan tra fasi. Ma enige verschil son leisi te a Luwangu kon, a Luwangu e taki pikinso tranga. Te mi e taki tranga, a bari, a tongo fu en tranga, krachtig. A no de leki fa a fodu, a no de leki fa a Aisa. Nee. A man disi, a Luwangu tongo krachtig. A krachtig zodanig dati yu o denki taki a tongo fa a e taki, a dyesi moro furu leki a papagado moksi a kromanti. Mensen. Maar, leki fa mi taki, a man disi de wan heri tra sortu dagwe. Omdat san ede mi e taki dati, omdat a eigenschappen fu a man disi de helemaal anders dan leki den tra dagwe. Konfo, san e hanka tapu den. San ede mi e taki dati, omdat furu sma den no yere fu en, a Luwangu. Kande den yere, ma den no sabi fu en. Fu taigi un eerlijk, un no go suku sabi fu en. Libi en. Omdat te a e bari tapu wan sma, a sma san e tyari en, a man sabi fa a mus tyari en, a no abi furu, èn yu no kan go dan yu taki, ei, mi wani si a Luwangu of mi wani kari a Luwangu of this, that. No. Omdat a konfo disi no e waka kon zomaar. Èn yu no kari en zomaar kon fu taki yu wani si en of so, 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 so. No, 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 no. Solanga a man disi no waka kon na yu, a man no tyari wan boskopu kon gi yu, yu mus libi en leki fa a de, no klesi. En daarom a de so taki te yu leki a man san e bari en koko, a drager, a siboi fu en, yu mus sabi taki sani de fu a man, sonten sonten noti no de, èn sonten sonten yu mus libi en fa a de. Libi en. Libi en fa a de, bika a de fu en. No moeilijk en, no dyugudyugu en. Dati na den sani fu a Luwangu, mensen. Luwangu, luku so mi, luku, yu abi wan lo konfo san de. Ma den konfo dati, den no e bari kon leki fa den tra konfo e bari, leki Kromanti, Apuku, Ingi, Leba. Den man disi na moro furu in het achtergrond, den man disi e wroko. Daarom mi e taki a fesi, mi e taki a fesi, a man disi verschil nanga den trawan. A man disi kan kon, verricht wan wroko, dan a gwe snel baka. Ma moro furu te yu si a man disi, na leki fa mi taki, te a kon fu wan wroko, na ini wan pranasi, ini pranasi. Efu wan, pardon, efu wan sani gebeuren ini pranasi, dan yu kan si a man disi waka doro ini a pranasi kon, dan a man ben du san a mus du. Ma moro furu, mi o taigi un eerlijk, a man disi e kon e wasi. E kon trowe watra, kon taki e trowe watra. Dan e taki en mofo, dan e puru san a man fu puru. De rest, a abi gi den tra konfo. Dan a man o seni yu go na a Kromanti, of a seni yu go na a Dyaini. Un ferstan? Na so a man disi e wroko via, via, via. A man disi o kon du en part, dan a man o seni yu go doro go na go na Kromanti dape, of go na Aisa dape, of go na Dyaini, meki a Dyaini teki go doro, san mus pasa. Te a man disi de. A krosi fu a man disi na Yapanesi krosi. Ma moro furu mi o taigi unu, a man disi no e weri noti. A leki a de, konfo no abi kleur, luku na libisma e tyari, ma konfo te a si wan krosi, a taki a lobi en, na dati a e teki. Na dati a e teki poti en skin. Ma den lobi weri san den lobi. Un ferstan? San den lobi a dati. A no taki a musu, want mi o gi wan tori. Even, taki sma e gi prei, toch, te den e gi prei, yu e si ala sortu stijl den sma e weri. Ala sortu stijl. Mi no sabi pe den suma taigi den fu du dati. Ma yu e si a heri fanafu a poku bigin, te a poku kba, na bijna 80 stijl den man kenki. Ma den aksi srefi san ede. Dati noti. Maybe na show. Yu sabi toch? Wan modeshow. San mi denki, ei, no, na echt na wan modeshow, na wan modeshow. Kon poti san na wan modeshow. Ma mi o taigi yu wan sani. Efu wi o gi wan prei, mi o taigi yu wan sani. Go bai wan ala kondre pangi, toch? Bai wan ala kondre pangi, dan heri dansi san yu e dansi, heri prei fanafu nati ma, a e dyuru a neti te a musudei mamanten. Na yu kan weri a sani a pangi dati, fa neti. Fa yu o bai a pangi dati? Mi no sabi, ma a no kosti den, fa den kari den stijl. Mensen, a so a de. Weri wan ala kondre pangi dan yu de kaba. Of weri wan pangi dan yu de kaba. A no trobi sortu konfo bari ede, toch? Dan yu weri. Dan yu weri wan pangi, dan mi e taigi yu, ini wan konfo bari, yu no e kenki. Ini a enigste wan san o meki yu go denki taki yu mus go kenki, dan leki wan tyiman kon prei a sani kon gi yu, taki, ei, mi wani weri so wan sani, nee, mensen. Yu no abi fu kenki yu krosi. Un no go fermors un moni taki wi e meki stijl. Efu yu wani, efu a dati yu, efu yu abi a moni, mensen, yu mag het doen. Ma efu yu wani teri konfo na fasi, dan abi wan pangi na yu skowru, of yu tai en na yu mindri, na yu bere. Dan yu de kaba. Te yu de kaba, mensen, na san a man de, a no de nanga, luku, konfo no de nanga dyugudyugu, na wi libisma de nanga dyugudyugu, libisma e meki den. Wi libisma e taki sani, wi libisma e gi nen. Ma konfo no de nanga sani. Te wan konfo kan taki suma nen, bab, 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 bab. A si, luku, mi o taigi wan sani. Te yu bai wan pangi toch, yu no mus teki en poti ini kasi. Of yu weri en wan leisi. No. Te yu de a oso yu weri en. Te yu firi weri. Te yu sikin faya yu e weri pangi. Te yu go begi yu e poti pangi, weri pangi. Un ferstan, un no poti den sani ini kasi, un weri den. Un kan wasi den fa un wani, un kan wasi den a na trobi, son mi yere, sma e wasi, musu wasi, no, yu kan wasi pangi ini wan watra san yu e wasi ala den pangi fi yu, of wasi, yu no wasi nanga tra krosi te yu e wasi yu pangi. Ma yu e kai a pangi wasi. Want yu kan wasi en gewoon nanga sopi, ala sani. Pangi na wan pisi krosi. Na wan pisi krosi, te yu wasi en, yu teki tyin Florida water of tyin dran, yu trowe na tapu, yu poti en, dan yu de fri kaba. Ma no taki yu mus go wasi en nanga Florida water, nanga disi, nanga dati, nanga dati. Nee mensen, a sani na bonse rommels, na sma meki sani. Un ferstan san a bun, omdat un no meki sma tyari un ede go naki go a ston disi dati. Omdat san ede, konfo no de nanga law. Konfo de eenvoudig, gemakkelijk, rustig, mensen. Leki fa mi taki, a Luwangu, en tori, te a o sori ensrefi, o sori ensrefi leki wan Yapanesi, o weri soso, o weri wan Yapanesi koto, of wan bruku, of wan yepi. A so na Papa Gado, a so na Aisa. No, Aisa no e sori so. Aisa e kon anga en bigi koto, anga en bromki, anga en anisi a tapu en ede, of a e kon e luku yu ogri, of san e kon luku fa yu mus de. Dati na Aisa. Aisa na helemaal tra fasi. Ma te Papa Gado e waka miti yu, nanga a Luwangu. Dan den man disi na puru Yapanesi den man o sori yu. Un ferstan? Dati meki a de a tori fu a Luwangu, mensen, dati mi e taigi unu. Furu konfo no abi furu tori fu taki. Efu yu yere furu, dan na san sama miti. San sama miti, a de sama si. Ma yu si furu wangu, yu no si furu fu en. A no de. A no de. A no de. A san mi taki, a san de, mensen. Mensen, dan mi o go abra tapu wan tori san wan brada tyari kon tide gi mi taki meki mi taki abra sani dati. Omdati na wan sani san de ini a mensenleven, dagelijks, ala dei. Eenmaal 24 uur, a den man dati e lon. Brrrt! Dan un sabi suma na en toch. Bakru! Mensen, tyiman, mi kan taki abra tyiman dei, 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 dei. A no e kaba. Omdati furu de fu bakru. Luku, mensen, mi o taigi un wan sani toch. Bakru, tyiman, na wan konfo san Nana Tata seni kon. Ma san mi o taki abra tide toch, na fa libisma tide e si bakru. Fa yu e si wan bakru? Te yu go a wan prei, fa yu o sabi na wan bakru dape? Èn fa yu o go om nanga bakru? Luku, mi o taigi un wan sani toch, mensen. Bakru a no wan sani fu frede. Benny Pengel, Fenta Boy, Nesta K. Odi, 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 odi. Tegen no, mensen. Un no si wan bakru leki wan ogri sani. Un mus man herken wan bakru door luku bun. Èn te mi e taki luku bun, yu musu man onderscheid a bakru nanga libisama. Anga konfo yu no man meki en so efu yu no abi sabi fu en. Maar yu kan si en wan bakru direct ini wan tyinengre. Omdati sonten moro furu te wan bakru e waka kon, o altijd o kon meki wan lo babari. Èn o kon plei, èn o taki sani san wan konfo no o taki. Dan yu kan sabi taki, ei, no, a sani san a man e taki na rommel, èn na leki wan tyinengre, a sani dati na taki onmogelijk sani. Toch? Onmogelijk sani. San yu leki libisma sabi taki, ei, no, na onmogelijk. Maar son leisi a de tranga, son leisi a man lobi, bakru lobi plei furu nanga ala sani. Anga moni, anga kiri, anga sutu, anga fufuru, na wan speel sani fu a man. Maar yu mus de falek voorzichtig te a tori dati e psa nanga yu. Toch? Want mi o taigi yu wan sani toch, anga bakru toch, mensen. Te a bakru de nanga yu, toch? Efu yu sabi, dan yu musu de snel. Yu mus de na fesi. Snel esi-esi. Efu yu no sabi, dan yu o abi probleem later. Sanede mi e taki dati? Omdati te yu e si dati yu e kisi sani esi-esi, esi-esi, èn a e go snel, dan yu mus sabi taki wan dei o kon pe yu o aka. Te mi e taki aka, wan dei o kon taki a man o teki ala sani fu yu baka. Ma a man no du en zomaar. A no du en zomaar. A man o kon gi yu ala sani, ma a no kon wan dei plotseling dan a o teki ala sani fu yu gwe. Nee, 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 nee. Dati no psa. A man o gi yu waarschuwing. Iniwan konfo e gi yu waarschuwing. Ma a tyiman disi en waarschuwing na leki a e plei. Yu o denki, ah, na noti. Ma ini a ach san yu e taki, dan dape a e bere en gi yu. Dan dape a e feni yu. Omdat sanede, te a e gi yu, yu e si en gewoon wan sani, toch? Ma te a kon aksi wan sani, yu o si en gewoon tu. Yu no kon denki taki, ei, wakti. A sani san a man disi aksi mi, Na wan ernstig sani. Kon mi luku ini en. No, yu no span a man. Want yu san no sabi dati yu abi wan tyiman toch. Yu no denki fara. Yu no denki dya, yu o denki, ah, na zomaar. Zomaar wan boskopu, mi no abi ede. Ma na te a man teki ala sani fu yu, dan yu o kon taki, ei, wakti. Wan presi no de bun, na dape yu o bigin lon. Ma na pisten san yu o lon, yu lati kaba. Ben yu a lati, yu lati kaba. Want te yu o lon now, dan san a man ben aksi fu du ini a begin, na wan tyin sani. Ma te a man kon aksi, te yu bigin lon now, toch, dan te yu o waka miti en, dan a man aksi moro furu now. Dan ga je met, dan yu o sidon nanga en. Na leki san a brada disi taki, a brada a go na wan presi, dan a si sani toch. Pe sama, pe bakru de, e bari kon, ma den sma no abi no wan sabi fu fa den mus go om nanga a bakru disi. Nanga den bakru disi. Luku, yu go na wan prei toch, yu go na wan prei toch, dan yu o waka ini a prei toch, a poku e bigin prei. Of kande fosi a mofo doro, i si sukru sani, i si kuku tapu tafra, ala sortu sani tapu tafra. Dan yu mus sabi, ei, na wan bakru prei mi doro. Ma yu no frede. Yu no taki e drai gwe. No, bika mensen mu taigi wan sani. Wan bakru prei, yongu, na moro switi prei, yongu, san de, yongu. Na moro switi prei. En mi o taigi unu, bakru prei. Yu e nyan, yu e dringi, yongu, yu e nyan, yu e dringi te yu no man moro. Bika na bakru o meki den poti ala sortu sani gi den, gi sma. Fu nyan, fu dringi. Ma yu no frede noti. Bika a no yu bakru prei. Na den sma prei. En a no wan sani fu frede. A no wan sani fu frede. Yu e go fu geniet en prisiri nanga a bakru. Na dati. Na leki wan kinderfeest, yu mus si a man. Tenzij den man disi a ogriman, den man disi e kiri sma, a bakru e kiri sma, dan yu no mus go. Ma yu no sabi. Yu sabi toch? Ma yu no frede. Yu no frede. Wan sani, yu e go, efu yu wani dansi, yu e dansi. Efu a nyan yu e go nyan, efu a dringi yu e go nyan, yu e dringi ala sani, yu e du ala, yu e nyan ala sani, man. Un mus nyan, un mus dringi. Wan mi o taigi yu, a leki wan komedi. A feest dati na komedi feest. San kinderfeest na komedi, ala sortu grap e du, grap e maak, e go. Lafu, lafu. Dansi na son leisi. Yu abi son prei pe yu e go, pe famiri abi bakru prei, pe yu e si konfo bari, dan den bigin feti. Ma a no konfo, a bakru nanga bakru e feti dape. Yu e si brada nanga sisa e feti, of yu e neef nanga oom e feti, dan yu e si den krutu, ala sortu krutu, ala sortu sani e psa. Dan sonten te yu e si den sani dati e psa, dan den bakru prei, dan yu waka, un waka gwe. Un no mus tan dape. Un waka gwe. Fu den prei dati, mi e taigi un openlijk, jullie moeten lopen, un waka gwe. Omdat zij, den prei dati abi tumsi furu hebi. Tumsi furu fuka bai, bika yu no wani go na wan prei pe sama, pe bakru nanga bakru e feti nanga densrefi, pe sisa nanga brada e feti, pe neef nanga oom e feti, disi dati. No, den prei dati na, a no wan bun sani. Wan fu gwe, bika te den sani dati e psa, dan yu abi ala sortu ogri konfo e waka doro dape. Te mi e taki ogri konfo, na konfo san libisma meki, den man dati e waka doro. Dan yu kan nyan snel snel, dringi snel snel, dan yu hari gwe. Ma mensen, te yu go na wan bakru prei, dan yu si ala sani e go switi, a dansi e go moi. Ma sonten, sonten, a duman no sabi taki a wan bakru prei a gi. Wan seide, a duman e prakseri taki, want den sma srefi no sabi taki san e psa ini a prei fu den, na bakru e lon dape. Den sma e prakseri mi e gi wan ala kondre prei. A duman o denki taki a e wasi kromanti, a e wasi apuku, a e wasi disi, a e wasi ingi. Ma ini ala a man na bakru a man wasi. Ma a man srefi no abi a kennis fu a sani dati. Dan a man denki a na bakru sori taki ai, mi na apuku, mi na kromanti, mi na disi. Un mus gi so wan prei. Dan a prei, den pokuman srefi toch. Te den man bigin prei, dan den man srefi e si taki ei, wakti, wakti, wakti. Wan sani no de bun dyaso. Want dan yu e si, Ini a heri prei, ala poku san e prei, den man disi e dansi a sem fasi, den e dyompo dyompo, toch, ini a presi. Sonten sonten yu si den lon, prrrt, ini a prei. Yu sabi toch, den lon, dwas. Meki yu bari, teki batra, biri, e bigin dringi ini en. Mensen, konfo no e dringi ini batra. No, konfo no e dringi batra. A enigste konfo san e dringi ini a batra na a bakru. Na a bakru e dringi batra. A no trobi san a feni a e dringi. Na a man dati. Èn dan te yu si den sani dati, dan yu mu sabi taki, wait a minute. Wacht even. Disi a bakru e lon dyaso. Dan a prei dati, mensen, efu yu go, efu den sma nodig yu uit, toch mensen, pardon. Efu den sma nodig yu uit fu kon na prei dati, dan mi o taigi yu wan sani fu du. Nyan, dringi, esi esi, lon gwe. Want mi o taigi yu, un mus nyan, un mus dringi. Want un no mus go, un raak taki yu go a prei dan yu no nyan, yu no dringi. Nyan, dringi, te yu bai nyan, dringi, yu tyala. Omdati a prei dati na wan rommel. Yu sabi toch, na wan rommel, na lasi ten. Èn bij tu, san kan kosi, feti kan broko. Feti kan broko, omdati san ede, kon un taki wan famiri fu a sma san de a prei, toch? San abi bun konfo na en tapu, konfo san abi sabi, iniwan konfo a sabi, ma a waka, a konfo san a abi tyari furu sabi, dan a doro ini a prei, dan a si a rommel san e psa, dan yu kan si problema o fadon, bika a konfo fu a sma dati o bari kon. O bari kon, kon taki san e psa. O waka kande miti a obiaman, o aksi a obiaman sortu rommel a e gi. O waka miti a tyiman, o aksi a tyiman fa a waka. San yu e du? Dan ben yu mus luku bun, a tyiman e lon gwe snel, vrup. Want a no wani tan toch. Want a si dompu tata doro, dan o lon gwe. Want a no man kisi a sma disi, dan o lon gwe, dan o libi den anga rommel. Luku, mi o taigi wan sani, mensen. Den sani disi toch, yu o taki na obiaman schuld. Ma na a libisma schuld moro furu. Bika winsi na wan bakru prei toch, a bakru kon prei dati na wan bakru prei, na wan kromanti prei of sortu prei a kon gi. Na a bakru dati, kande bari yu omeni yari kaba, taigi yu omeni yari kaba, so, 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 so mus du. Ma yu feni ini yusrefi yu e taki, no, a no kan de wan bakru. A no kan de wan bakru, want no, mi go a someni presi, den sma taki a wan kromanti, den sma taki a wan ingi, a wan dyumakama. Èn moro furu yu yere a dyumakama. Èn sma e prakseri a dyumakama na wan tranga konfo. Èn efu a wan dyumakama, dan a man bun. Rommel. Mensen. Rommel. Mi o taigi wan sani. Te wan tyiman de a lontu, o meki yu sabi a de a lontu. O meki yu sabi 100% efu winsi a bun, winsi a ogri, winsi a famiri, o meki yu sabi dati a de. O gi wan pinyi, o sori sani. Sma no abi taigi taki a bakru. A yu? Nei. Winsi a wan sma seni wan bakru kon gi. Toch, mensen, mi o gi unu a disi. Winsi a wan sma seni wan bakru kon gi, mensen. Yu no abi go na wan obiaman fu sabi, want a bakru san wan sama seni kon, o bigin lastig yu na oso. O meki ala sortu rommel san ini oso. O meki bari, o naki oso, o yu oso, yusrefi, ala sani. Den pikin fu yu, yusrefi o si en. Want mi o taigi wan sani, dati na a enigste konfo san e waka so, e sori ensrefi. A no e syen. A no e kibri. A no lobi kibri. A man dati wani meki sma si en. Yu mus sabi dati a de, dati a wan bakru. Daarom, efu yu a wan bakru, yu o sabi direct. Efu a na famiri, yu o sabi, want yu o si na man, a o kon taigi san na yesi, o bari kon zomaar, winsi pe yu de a bari kon zomaar e kon, zomaar e kon. Mensen, mi o taigi wan sani, te wan konfo e bari na yu ede ala leisi tu pa dra ini 1 seconde a kon, brr. Mensen, a wan bakru. A wan bakru, mensen, a no wan tra sani, no kon taigi mi taki a wan dyumakama, mi no kon taigi mi taki a wan kromanti, no kon taigi mi taki a wan disi noti. Zodra wan konfo e bari eenmaal 24 uur tapu yu ede, gewoon plotseling de, plotseling a bari. Wan trobi de, a bari. Wan dansi de, gewoon plat, a bari. Mensen, na wan bakru. Na wan bakru. Yu no abi go aksi no wan sma, yu no so san yu aksi, yu mus kari en kon wan dei taki, bakru, bakru, yu, kon, kon taki nanga mi, want mi sabi yu. Bika na famiri bakru son leisi de so. Ma wan sani wan libisma seni, no de so, no kon arki. Winsi yu wani taigi no arki, winsi yu wani kosi en. Winsi te yu taki a mus gwe, a wan sani libisma seni, en no e gwe. A sabi, a sabi fu puru en dape. Daarom, mi o taigi wan sani. Sma e taki bakru disi, bakru dati. Ya. Na wan bun sani. Te yu abi en. Na wan bun sani. Winsi a yu mma, yu p'pa, yu omo, fu yu tanta, fu yu granmama, fu suma go teki en. Na wan bun sani. Ma te yu go teki en, ma yu mus sabi san yu de go teki en. Efu yu sabi den teki en fu kon gudu, efu yu sabi den go teki en fu kon fu disi sma ogri, yu mus sabi fa yu o tyari en. A de na yu. Yu mus sabi fa yu o tyari en. A de na yu. Yu no kan taki yu no wani en. Dati a wan sani san, bow! Yu no man taki dati. Yu no man taki a sani dati, yu no wani en. Efu a wan sani wan libisma seni kon gi yu, dan yu abi fu seni en gwe baka. Dati e gwe automatisch. A man e gwe. A no automatisch gewoon leki fa mi taki automatisch, nee. Wan sabi sama musu kon teki en furu. Dati e gwe. Ma wan sani de yu bere, no wan sma no kan puru en fu yu. No wan sma kan teki en taki puru en, wasi en puru, no, no, no wan sma. En e gwe. Te den wani naki en puru, te den wani o gi mankeri. En luku bun, a no gi a obiaman mankeri tu. Want a man dati, te yu bigin trobi, trobi, dan a man o teki wan bun atibron, dan a man o naki yu. En te wan bakru naki, mensen, yu mus sabi, a presi pe a naki, yu abi problem fu en. Yu abi problem fu en. Solanga wan sabi no kon puru en, yu abi problem fu en. En te yu naki, en no e naki fu kon bun. En naki fu no kon bun noiti. A san wan bakru. Ma sabi fu en de te a naki. Ma mensen, daarom mi o taigi unu taki, efu yu go na wan prei, yu si den paparasa disi e prei, san yu abi fu du, nyan, dringi, dan yu lon. Dati. Nyan, dringi, lon. Yu kan mag go, yu mag go dansi, ma suku furu yu bere. Nyan ala sani san den gi yu, teki tyari gwe, bika tapu den prei disi, mensen, den sma e gi sani weg like noti. Omdati den kisi sani fu noti. Toch? Ala sani san den abi na sani san na tyiman gi den. Na tyiman gi den ala sani. Efu a furu den go furu den, efu a dati den go du dati, mi no taki, ma efu a disi dati, a kon tranga wroko no ben de ini en. Dan te den gi den feest, den 3 dagen, 4 dagen feest, na a bakru prei den gi so furu. Dan we, un mus go. Un mus go. Is gewoon, mensen, a no taki na ogri yu o go teki, ogri yu o go nyan. No, na bunbun nyan, na bunbun dringi. Yu mus go nyan, dringi toch. Teki wan fatu, yu sabi toch, go lafu, go geniet nanga den, nanga den bakru. Na leki te yu go a wan konfo prei toch, wan kromanti prei, wan apuku prei toch. Maar na bakru prei na moro bun wan. Na leki fa mi taki toch, furu nyan de, furu dringi de. Ala sani de furu furu. Neks no e mankeri, noti no e mankeri. Omeni ben e kon prei. Bakru prei, mensen. No meki den sma law yu, taki den gi prei gi den, ya, gi den kon kromanti of disi prei. No. Yu sabi, san mi no e feni bun toch. Mi no lobi fa libisma de toch. Sanede mi e taki dati? Omdati libisma un belachelijk. Mi mus taki en fa a de. Sanede te yu o gi wan bakru prei, no e taki gewoon, ei, na wan bakru prei mi e gi. Sanede yu o go meki camouflage fu en? Taki gewoon na wan bakru prei, klaar keis, ei, mi o gi dri bakru prei, yara, kon yara. Dan wan tyari bakru, dan san? Dan san, a no noti. Mi no feni wan bigi sani. Na fosi den sma ben de nanga den law, den ben, mi e taki law bika a law e kibri sani. Ma vandaag de dag in 2018, den sani dati no de wan moeilijk, wan gevaarlijk sani. A wan gewoon sani. Ma solanga yu no e teki na bakru fu go du ogri. Toch, te mi e taki ogri fu go kiri sma, fu poti takru mofo tapu sma. No, bakru fu go teke fu du, fu kon na fesi. No, gewoon sani. Ma yu mus sabi. Yu wani, dan mi o taigi unu. Un denki na wi nengre kondre sama abi bakru? Kon wi e law. Un no sabi. Un mus luku bun, tapu na grontapu di a fu grontapu meki yu kon, toch? No wan sama no abi noti. Dan fa tide yu si omeni sma abi omeni miliyun, omeni dusun dusun dala? Fa? Efu den no kiri sma, toch? Efu den no abi bakru, den no kan abi en. Licht sma op, den no kan abi en. Dan fa yu kan go tapu nanga noti noti? Yu abi omeni dyari, omeni sani, omeni disi. Toch? Wan sani mus de na en baka toch. Wan sani de na en baka toch. Te mi e taki, mi e taki fa a de, mi no e taki law. Yu du wan sani, yu go teki wan bakru, yu go disi so, so, so. Yu meki wan obia, yu kon abi en. Dan san fa de dag tide yu kan, sma e frede taki mi o gi wan bakru, sma e frede taki mi abi wan bakru. Nee. Kon pe yu taki mi abi wan bakru, klaar kees. Mi abi wan bakru tu. Ma a bakru fu mi de na gowru fu mi. A bakru fu mi, mi no go teki. Na a tata seni en kon gi mi. Iniwan obia. Iniwan obiaman, obia-uma abi wan bakru. Te a taki a no abi wan bakru, den taigi dati en a no wan obia-uma, en a no wan obiaman. Den e kai en opo mopo fu a presi pe yu de. Ma wan iniwan obiaman abi bakru. San mi wani leg uit, toch mensen. Disi a bakru na wan moro switi konfo, ma moro feri konfo san de. En a no moeilijk, ma feri lastig. Na leki wan pikin-nengre toch, lastig. Den man disi lastig. En a fasi fa yu musu go om nanga en, a de moro leki wan pikin-nengre, ma benga a isi sa fu bama, a moro furu, a moro weri pikinso. Yu sabi toch, want den man disi a moeilijk man. Sonten, sonten a kan moeilijk, sonten, sonten a kan de bun. Yu ferstan? Ma sonten, sonten a man de, a man de gewoon. Taawan de lastig, na te sama trobi en, te sama go wasi suma watra na en tapu, na te sama wani puru taki den o puru en. Na te sonten sama no wani du san den mus fu du, toch? Dan yu abi problema nanga den man disi. Yu sabi toch? Ma meeste geval, te yu kon sabi yu abi bakru, èn yu aksepteri a man taki a man de, a no wan bigi sani. A no wan bigi sani. Efu a man de, dan a man ben kiri sma ini en asiboi na fesi, en basi na fesi, kon mi taki na en basi fu fesi. Dan yu now, dan en basi fu fesi ben du ala den nonsens disi. Dan sonten, sonten yu kan bigin, yu kan taki nanga en, kruderi nanga en, dan yu e taki luku, yu fosi basi ben meki du so, so, so. Ma di yu de nanga mi now, mi no wani du den sani dati. Kon du tra sani. Kon du tra sani, tra sani, dan efu a go ogri, a meeste geval, yu á sabi fa yu mus taki nanga en. Yu á sabi fa yu mus taki nanga en, te yu sabi taki nanga en, dan a o go ogri weti yu. Anga yu, bika a no wani taki a no abi noti fu du, bika altijd a wani du wan sani. Altijd a bakru wani du wan sani. Yu sabi toch, a no lobi sidon zomaar. A abi a lobi go a waka. Èn dan te yu anga en kon agri, dan wi e go a waka, dan wi e du san wi abi fu du. Ma noiti denki taki, te sama taki yu abi bakru, of te yu kon feni yu abi bakru, yu e bigin taki, bigin taki anga yu mofo taki: No, mi no wani a bakru. No, a bakru no bun. No, a no mi go teki en. Mi no wani. Mensen, beti tapu yu snuit. Èn taki fa a de. Want te yu bigin taki den sani, san a bakru o du anga en, kande yu law. Dan a man o bigin piki taki: O, yu no wani mi. Ma di mi meki yu abi so wan wroko, di mi meki yu abi so wan oso, di mi meki yu bai wan tv, yu kon kisi wan tv gratis, yu kon disi, kisi fri fri. Pe yu denki a kmopo? Yu denki a gewoon? Dan yu o prakseri taki, ya, no, yu gi mi, na mi du disi, disi. No, yu no du geen moer kon poti en fa a de. Yu no du neks. Na sondro a pa, efu a bakru no ben yepi, yu no bo kisi. Dan yu no kan go kosi a man taki ya, yu no wani en, disi dati. Nee, mensen. Un no mus du, un no, luku mi o taigi wan sani. Yu mofo, te a tai yu so, kande yu law. Yu o prakseri na wan sama wisi yu. Want san den sani o du anga yu, den e konfo fu yu. Yu o prakseri taki ei, na so a mus de. Na so a kon now. Ma na yusrefi du yusrefi. Want te a bakru fu famiri de, toch? A no trobi san yu e du. Solanga yu no teri en na fasi, yu kan fergiti en. Solanga yu no kon teri na bakru na fasi, yu kan fergiti en. Omdati na a man dati na wan fu den konfo san e snapu na tapu, dati yu mus lespeki en. Na wan fu den. Yu mus lespeki en na fasi, solanga yu no lespeki en na fasi, yu o kisi problem. Solanga yu no sabi fa yu mus kori en, yu o kisi problem. Efu yu no kisi problem, yu pikin, yu granpikin, den o kisi problem. Sonten, luku mi o taigi, mi o gi wan tori gewoon, snel, snel. Un no denki taki te yu taki sani nanga yu mofo, a de bun, dati noti no psa nanga yu. Yu denki den pikin fu yu, yu granpikin. Kande yu abi wan san a leri zodanig, zodanig. Wan dati sport, boi, ala sani a e du. Wan dati a abi wan so bigi wroko, a man na bigi basi soso. Plotseling kande wan dei a lon mopo anga so skin pe a wroko pe. A kon law. Plotseling wan dei a opo mamanten a lon, lon go a strati. Law. Law, gewoon, gewoon compleet law, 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 a man a kon law. Te yu aksi fa, san psa, yu o prakseri a sma wisi yu, want altijd dati na eerste sani san wan libisma lobi taki toch. Den wisi en, bika abi so, abi so, abi so, bika a meisje abi so, a meisje de so, a meisje de so moi, ala sani. Dan na wisi den wisi en, na bika yu de abi den wisi en, dan lon go a bonuman. Dan a musu, dan a kande a doro tapu wan fretiwan. Dan a fretiwan taki, ai, na so, disi wisi, dati wisi. Ma a obiaman taki, a obiaman no si taki na den siki densrefi. Na a bakru san na den na famiri siki den. Toch mensen? Daarom, mi o taigi un dyaso. Un musu de falek voorzichtig tapu den bakru. Falek voorzichtig. Den man disi na srafi lobi. Den man disi e prei altijd, ma te den man disi e kon teki atibron, mensen. Te mi e taki atibron, na don don atibron, echt, te mi e taki don atibron. Ei, na wreed en wreed sani tu den man o du anga yu, den kan du anga yu. Wreed sani. Wreed, wreed, wreed sani. Den man disi kan meki yu rei go naki panya. Rei go naki panya. Yu e fadon sribi baka wiel. A man e drungi yu zodanig dati yu no sabi. Te yu wiki, te yu kisi, bika di yu naki panya, yere anu, yere ede panya bos, yu futu broko, ala so sani mankeri yu kisi. Na den wreed sani san wan bakru kan tyari kon gi yu tu. Na, mensen, mi o taigi wan sani. Un no meki spotu nanga konfo, a no trobi sortu konfo. Un no meki spotu nanga den. Un teri den leki fa den de. Un no taki bigi mofo. Bika wan libisama, wan noti noti. Kande un denki wan sani. Un na noti, wan noti. Wan noti na wan soso sani. Sodra, so, efu a konfo no de, wan noti. Sodra konfo wan noti. Ma un e denki wan sani, un sabi ala sortu nonsens, un e taki a wan mofo, a wan sani, ala dei un e taki sani. Nee, un no taki law sani, un no priki. Un mus lespeki den konfo, lespeki a nana tata. Leti taki den grantangi fu ala dei san wi kan si a son, un kan si a neti, un kan si a mun tyentyi. Taki grantangi. Ma libisma abi wan sani den ati, den prakseri den tranga. Ai, mi tranga. Yu no tranga neks. Efu konfo no de nanga yu, yu no tranga, yu a no noti. Yu a no noti, a soso. Dan mi o taigi un mensen. Bakru na wan konfo, te a de ini yu bere. Efu mi na yu, efu yu sabi yu abi bakru ini yu bere, te a de, brasa en hori, esesi. Brasa en hori, taki ai mi breiti. Ma yu taigi en taki, ma yu no mus ben de ini a bere bika na kon di yu kon, ma di yu de kaba. Yu taki gewoon, yu taki gewoon, bigin taki, yu taki gewoon. Yu no, a no wan sani fu den mensen fu taki. Taki ya, yu no mus ben de ini a bere, want na tata no seni yu kon. Ma na di mi famiri go teki yu de, ma di yu kon, dan mi e brasa yu, dan wi e dron mati. Ma yu taigi en fa a de, meki a sabi taki yu sabi fa a de. Ma yu no mus trowe en. Yu no mus trowe en. Un ferstan? Un mus brasa en hori, efu un sabi brasa en hori, un mus suku tron wan esesi nanga en, bika te yu tron wan esesi, dan yu leki libisma, leki sasa brada suma, no abi trobi nanga a bakru dati. Dan ibriwan sani, iniwan sani san yu wani a o gi, iniwan sani san en wani, yu musu gi en tu. Bika dape a o kon tu. Wan anu no e wasi, wan anu no e teki, ma tra anu wasi en tu. Un ferstan? Un ferstan a tori disi? Un sabi disi, bika den sani disi na de tapu na goontapu disi fu unu. Un no meki spotu. Un no syen. Brasa, brasa den bakru, a no trobi. Brasa den hori. Un brasa den, brasa den, brasa den, un tu abi den. Ma un sabi, sorgu den tu. Ma un no syen, un no wakti tapu den meki den waka kon miti unu, kon tyari hebi gi unu, kon tyari ala sortu sani kon gi unu. Solanga yu kon feni yu bakru de, teki den, brasa den. Èn a fasi fa yu sabi te bakru de ini yu famiri, na waka go a famiri aksi den: Ei, bakru de ini a famiri? Taki un no mus syen, un taigi mi gewoon efu a de, a de, efu a de, un taigi mi a de, a de, dan yu kaba, yu no abi aksi den neks. Te yu go a oso, yu kari a bakru kon. Yu aksi en fa yu e kari a bakru, teki krabasi. A o yere yu te yu e kari, yu denki a bakru no yere? A o yere. Want solanga yu e go suku fu en, a o yere yu. Den man e taki, sani de san wi leki ai no man si, dan a lontu. Want a no zomaar yu opo wan dei yu go suku fu bakru, efu bakru de ini famiri. A wan sani pasa nanga yu, a dido dido yu go luku efu bakru de ini famiri. Dan efu a de, yu mus sabi, go teki. Na leki te yu yere, yu a konfo sama, yu a pranasi sama, dan yu mus sabi taki konfo e bari a yu ede, konfo o bari wan dei a yu koko. Winsi a no bari, ma yu sabi taki sonten, sonten te yu si sani du san yu a futu. Na leki yu sabi, luwangu, na ini pranasi abi luwangu, ma den no e bari tapu ala sma. Sonten, sonten a de bari tapu son sma, èn den e bari tapu ala sma. Mensen, disi ben de a program Akomfo na wi sani, un ben abi tide moro furu abra a luwangu konfo, anga un ben abi pikinso abra a bakru, bika wan brada ben aksi mi tu taki efu wan ben abi go a wan presi, dan a si den sani disi, dan dido dido mi tyari en kon baka. Omdat mensen, luku, bakru na altijd, bakru na grootste, kon taki a bakru nanga a fodu, a kiri fodu. Na den tu bigi sani san e de mindri furu wi. Èn furu fu unu no sabi fa fu go nanga den. Mensen, efu un wani sabi moro furu abra bakru, un kan bel mi. Un kan bel mi tapu mi Facebook page of tapu WhatsApp. Un kan bel mi dape. Efu un wani mi informatie, go tapu Facebook, ala mi informatie dape. Un kan check a radiostation disi tu, Radio Goya Konfo, de eenmaal te beluisteren. Soso konfo poku mi e plei, mensen. A adres na www.akonfo.radiostream321.com, mensen. Èn a de eenmaal, mensen. Mensen, mi e taigi un alamala gran, gran tangi. Un alamala tapu Facebook, un alamala tapu YouTube, Radio Goya Konfo. Sorry fu a probleem tide, mensen. Bra Leli, also juist, nenge kondre sabi bakru a konfo a no fu mi. Spotu. Ya, mensen, so a brada taki un no meki spotu nanga den bakru, un de ernstig nanga den man. Omdati den man de, èn den man tyari makti. Makti san yu no sabi, mi no sabi, ma den makti tranga moro ala sani. Ma den de, fu broko den, yu kan broko den makti dati. Iniwan sani yu kan broko, mensen. Iniwan problema o ben lusu. Ma mensen, mi e taigi un alamala grantangi, lobi, switi, grani, lespeki fasi. Mi e taigi un alamala tapu Facebook, YouTube, Radio Goya Konfo, taki un teki a ten kon tide fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Èn tra wiki mi o de baka nanga a program A Konfo na wi sani. Efu un abi wan sani fu taki, un kan tyari en kon gi mi èn mi sa taki abra leki fa abra tyari dati kon. Tide mi tyari kon, èn a so a de. Èn efu un wani abi iniwan sani san un wani sabi, un mag bel mi private, èn mi de fu yesi. Èn mi na wan obiaman, èn mi e taigi un taki un mus gebruiki a obia disi, a de fu gebruiki, un gebruiki en. Mi no de nanga syen, mi no de nanga kibrikibri sani, mi no e kibri noti noti, ala sani san un wani sabi mi e taigi unu. Èn mi e du ala sani san obia feni taki a musu du, fu yepi unu fu poti un tapu a pasi, mi e du en anga lobi fu mi ati. Anga krin fu mi ati, anga krin fu mi ati. Mi de krin ini a konfo libi. Èn san mi wani yepi un alamala san de bereid fu sabi den srefi, yu, fu sabi unsrefi, bika yu mus sabi yusrefi. Fu sabi yusrefi, mi de bereid fu stan un bij èn yepi unu ini a tori dati. No wan kosten no e go, mi no e aksi sma moni, na un moni. A no mi moni. Obia e luku fu mi, mi obia e luku fu mi. A so den konfo e luku fu unu. A no teki un moni tyari sama, mensen. Daarom mensen, mi na wan obiaman, èn mi e taki puur, ik ben Gino Vient. Mi na wan Parakunenge, mi na Kawnanenge tu. Mi a pranasi, mi na wan pranasi sama. Mi no e tan Sranan, mensen. Ma mi na wan pranasi, winsi mi no e tan Bose, Overtoom, Bersaba. Mi de Amerika kondre, ma mi ati, den konfo fu mi, a dape den kmopo kon. A dape den de, a no trobi san sama e taki. Ma a Parakunenge. Èn mi e tan wan Parakunenge, mi na Vient, mi na Bose nengre. Mensen, a so a si, mensen, san mi e lafu, omdat un no mus syen taki suma na unu pe un kmopo. Efu a Sipali yu wini kmopo, efu a Drietabbetje yu kmopo. Yu no kon taki mi na wan buskondre sama, mi na wan Dyuka, mi na wan fotonengre. No, mi na Sipali ini, mi na Drietabbetje. Yu ferstan, mi na wan Parakunenge, a so mi taki. Un ferstan? Of mi na fu Weti Santi, mi na fu Bernarddorp. Un sabi toch? Of mi na Koroni, mi na Nickerie, mi na Saramacca. Ma un no kon taki, ma ik ben Hindustan, van Nickerie, van dit. Of ik ben een Boslands Creool, van dit. No! Mi na fu Drietabbetje, san yu psa nanga en. Mi na nengre kondre sama. Mi afo afo kmopo Afrika. A so ala den Creool sama, ala den Hindustan, den Yapanesi. Den sabi pe den kumba te yu boro, èn pe den afu afu den kmopo. A so. Mensen, mi taki tumsi furu. Grantangi, lespeki mensen. Odi, odi, odi. Wan ala na Facebook, YouTube, Radio Kuba. Mi e taki grantangi, du kon tide kon arki a program kon fara. Wi sani. Dag mensen, goeiedag.